Y continuando cu mucho mas informe, ayera tabata Dia Internacional di Derecho di Mucha. Minister di Enseñansa, Maneho di Famia y Enseñansa pa Adulto, Michelle Hooyboer-Winklaar, a bay bishita YMCA na Dakota. E no a yega man bashi, pero cu un dushi treat di ice cream y fruta pa tur e muchanan presente. E mandatario a haya un rondleiding den e centro y asina a haya un bon impresion di con un dia normal ta pa e muchanan di YMCA y YMCA Cares. Tin un total di 60 mucha cu ta atende e esaki na YMCA Dakota a base regular, mientras cu na YMCA San Nicolas nan ta atende como 100 mucha pa dia. E proyecto aki ta encera huiswerkbegeleiding, lessen di deporte, como tambe un programa di recreacion. E demanda pa mas cupo ta considerabel y e intencion ta pa expande e programa aki pa inclui mas mucha. Entrante januari 2014 lo cuminsa duna les di pintamento y les di cantamento. Un dia hopi bunita cu nos por a bini, nos a treat nan, un ice cream cu fruta y pa nos simplemente pa conversa un rato cu muchanan y bisa nan: "Hey, core, awe ta dia special, dia di boso y e derecho cu ta bin su tras. Dus kico ta pa ta un mucha y e derechonan cu a nos como pais Aruba a bisa cu nos ta bay cumpli cu e tratado aki nan. Nos a haci esaki un compromiso y cu Nacionnan Uni y cada pasa 4 aña mester bay duna cuenta tocante di esaki, con leu nos ta pa cumpli den su totalidad e tratado. Dus pa nos ta semper ta bon pa bin back cerca di mucha y bisa nan: 'Esaki ta boso derechonan y ta pa nos como adulto, nos ta esunnan cuminsa garantisa e derechonan y mester sigura cu semper nos ta cumpli cu nan y nos ta salvaguardia e tratado y e derechonan di mucha cu nos tin den nos pais." Mayornan cu ta interesa den un cupo por tuma contacto cu YMCA Dakota of YMCA San Nicolas. E programa Yes Care ta di dialuna pa diabierna y ta cuminsa 12:30 pa muchanan di kleuter y muchanan cu ta atendiendo scol basico ta cuminsa for di 1 or. YMCA Traimerdia ta habri te cu 6 or di atardi. Lag'e wak nos Traimerdia, nos programa Wise Care, unda cu nos tin 60 mucha cu ta bin tur dia, di dialuna pa diabierna akinan, unda cu nan ta haya huiswerkbegeleiding y tambe lesnan deportivo y recreacional. Y nos lag'e wak con un dia diario lo ta na YMCA Aruba. Si tin hende mas interesa pa just laga nan yiu bin pa makina, kico nan tin pa haci? Si, wel, nan por tuma contacto cu nos na YMCA Dakota of San Nicolas pa haya mas informacion y nos ta habri di dialuna pa diabierna y ta costa 150 florin pa bin YMCA Dakota y 200 florin pa YMCA San Nicolas. Kico ta e diferencia eigenlijk? E diferencia ta cu na YMCA Dakota no tin cuminda cayente inclui y na YMCA San Nicolas si tin un lunch cayente inclui. Minister Michelle Hooyboer-Winklaar mes a haci uso di e oportunidad aki pa habri e conversacion cu e muchanan tocante nan derechonan y kico esaki ta significa pa nan. Tabata un momento agradabel como tambe educacional pa por splica e muchanan kico e Tratado di Derecho di Mucha ta encera y e pensamento tras di un dia asina. Aruba ta apoya e Tratado di Derecho di Mucha y cu cada 4 aña Nacionnan Uni ta haci un evaluacion y analisis tocante estado di derecho di mucha aki na Aruba. E derecho di mucha ta algo cu adultonan mester garantisa y Minister Hooyboer-Winklaar a subraya esaki.